Дзӕуджыхъӕуы цӕуы нырыккон аивады ӕппӕтадӕмон фестиваль «Аланика». Архайынц дзы нывгӕнджытӕ Великобритани, Турци, Египет, Азербайджан ӕмӕ Мӕскуыйӕ. Куыстытӕ баст сты Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ культурӕимӕ. Проект у ӕрвылазон. Республикӕйы йӕ фыццаг хатт сарӕзтой 2007 азы. Фестиваль ахӕсдзӕн фӕндзӕм октябрьмӕ. Кӕронбӕттӕны уыдзӕн куыстыты иумӕйаг равдыст. Халед Хафиз у Египеттӕй. Хорз ма йӕ хъуыды кӕны, йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ куыд бӕллыд нывгӕнӕг суӕвынмӕ, ӕппӕт дуне фенынмӕ. Абон йӕ ном нырыккон аивадуарзджытӕн зонгӕ у. Халеды куыстытӕ равӕрдтой дунейы 44 бӕстӕйы музейты. Нывгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ йӕ адӕмы уазӕгуарзӕг миниуджытӕ дисы бафтыдтой. Ацы аз республикӕмӕ ссыд ног проектимӕ. Египет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны археологи кӕрӕдзи ма бардзыстӕм, уӕлдайдӕр Ирыстоны мӕсгуытӕ. Сӕ географимӕ сын бӕстон ӕркӕсдзыстӕм, зӕгъӕн ис ӕмӕ цӕмӕйдӕр иухуызон сты. Ӕппӕтадӕмон фестиваль «Аланика»-йы архайы 18 нывгӕнӕджы Уӕрӕсе, Германи, Азербайджан ӕмӕ Египетӕй. Куыстытӕ баст сты Цӕгат Ирыстоны историон, культурон ӕмӕ ӕрдзон бынтимӕ. Эти встречи художников уже Нывгӕнджытимӕ фембӕлдтытӕ аразӕм ӕппынӕдзух, цӕудзысты нырыккон аивады паддзахадон центры. Кӕй фӕнды, уыдоны хонын нӕ центрмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фембӕлдтытӕ уыдзысты тынг цымыдисаг. Уазджытӕ базондзысты, нырыккон аивад цы у, уый. Проектӕн йӕ аразӕг у Пушкины номыл музейы регионалон хайад. Аланика фестиваль ацы аз цӕуы цыппӕрдӕсӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ арӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Йӕ руаджы та фӕзынынц ног курдиӕтты нӕмттӕ ӕмӕ ирд куыстытӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзагуырты Батрадз, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.